好，咁呢條2025年第7題啦。咁 absorption costing 啦，再加 CVP analysis 啦，咁兩條共嘢一路啦，咁就10分。OK，咁佢第一個咧就叫你玩 target profit，跟住然後叫你計嗰break even point with target profit 啦。咁嗰個 target profit 就10萬。咁你自己記得啦，break even point 本身嗰個分子係 fixed cost， 再加埋頭先嘅 target profit。咁 fixed cost 喺呢度比較多，你要數翻呢度有幾多 fixed cost。咁呢個 factory rent 係啦 fixed cost 啦，咁我加個 F 落去，梗加晒㗎啦。布料咧，你睇到佢按件數嘅，按嗰個揀做嗰啲 T-shirt 嘅件數咧，咁就 variable 啦。咁俾埋佢啦 variable V 啊，跟住 wages 大家知 V 啊，跟住然後呢個 factory supervisor 望都知啦。咁自己睇下佢有冇請兩個啦。咁呢度淨係一個啫，咁2萬蚊 per month。咁跟住然後 other direct material，咁呢度就 V 跟手，然後兩個 administrative staff， 每個咧就15,000，咁就 F 記得要乘2，咁睇翻自己啦。咁跟住呢個就 F 啦 ，per month 計38,000就係 rent 啦，跟住然後 factory insurance 呢個就係 fixed cost。咁跟手然後再到selling price，咁price 就唔需要啦。咁所以 fixed cost 已經成型啦，咁你加晒佢啦，咁就51600，咁寫翻條式俾考官睇，再加2萬，因為你錯嘅時候佢都起碼可以喺條 formula 俾分你，如果有嘅話，咁再加多3萬，咁15,000乘2啊，咁再加多38,400，呢啲都係我哋要冚嘅 fixed cost，咁我哋擺晒落去。咁另外我哋其實仲要冚多樣嘢嘅，就係冚埋嗰個10萬蚊嘅 profit。咁呢度你就可以除翻 cm per unit。OK， 咁當時 cm per unit 咧，你應該要用80蚊嘅 selling price 啦。OK， 減翻所有 variable cost。咁頭先我都 highlight 咗，同你 highlight 咗啲 variable cost。咁嗰啲布料咧，原來12蚊就 per 米嘅，咁但係每米就做到3件啦。咁所以一件咧應該就你攞12除3就係4蚊布料。OK，呢度自己都寫埋俾自己睇下，自己邊啲嘢計咗啦。咁跟手，然後再到就係direct material 每件2蚊，咁呢度好直觀啦。跟手再到咧，頭先 skip 咗個就係呢個direct labour for 嘅 wages，咁佢就話60蚊一個鐘，咁每個 worker 做一件衫就要15分鐘，咁換句説話咧，就即係1蚊1分鐘。OK， 1蚊1分鐘咧，呢度你計佢就係15蚊就可以。OK， 或者你將60啦，除翻4，因為佢一個鐘有4個嘅15分鐘，佢做一件 shirt 咧就要1/4個鐘。OK， 咁所以呢度 cm per unit 都成型啦。咁所以呢度減埋啦，80減4係76減2咧74再減15咧59。嗱，唔好學我心算啦，自己讀機更加快。咁最終你其實都要讀機啦，51600加2萬加多3萬加38400再加1900加多10萬 target profit 啦。頭先呢度 total 咧241,900，再除翻59，咁4100個 unit， 佢 at least 要做4100個 units 就可以 cover 到 fixed cost 再加10萬蚊 target profit， 3份攞齊。好，咁開新一版做個 income statement啦，咁自己寫翻靚仔啲嘢啦，我呢家就唔寫太多啦。income statement 就 under absorption costing 啦，咁你都係由 sales 起步。咁佢下邊啲 information 有同你講嘅 actual sales quantity 3900蚊，
咁你自己呢啲都寫翻晒啲息俾佢啦，3900就乘翻頭先講緊80蚊一隻，OK 一件衫，咁就改翻計數機先，3900乘翻80，312000 ，OK， 咁再 less 一個叫 cost of goods sold 啦，咁就fixed 嘅 production overhead 啦，同埋 variable 自己睇翻自己啦。variable 嘅 production overhead 啦，都要擺晒喺上方，因為佢係absorption costing，就要擺晒所有嘅production overhead 啦，擺晒喺度。咁呢度你都要睇啦。頭先我哋 production related 嘅 overhead fixed 有邊啲咧？factory rent 一定係 OK， 然後 factory supervisor 一定係。咁跟手，然後 administrative staff 咧不是 OK， 呢個浪鋪嚟嘅。咁跟手，然後 rent of office premises 都係浪鋪。factory insurance 即係反而係 factory related 嘅都會係，咁所以就1900蚊。咁所以咧原來我哋 budget 嘅 fixed production overhead 就係51,600，三個波波加埋20000，再加1900，咁就係73,000蚊。OK， 呢個叫 fixed production overhead budget 嘅 OK。咁但係 budget 你開台貨幾多粒㗎？咁就貨4200，你所以除翻4200啊，你就會得到 POAR。OK， 因為佢話係 on unit 呢度 number of unit produced， 咁73,500咧除翻4200，原來咧17個半。咁所以你呢度就會計到個 absorbed， 呢度寫條線隱地寫到食17.5就乘翻，依家我哋做4300隻就叫 actual absorbed， 咁乘4300就會等於75250，好快嘅。如果你熟 absorption 嘅話，跟住 variable production overhead 咧，咁包括咗我唔轉顏色啦，呢度嘅3蚊啦，呢度去做3件，所以4蚊。跟手然後呢度15蚊，頭先做一件15蚊，2蚊。咁冇其他，呢件其他都唔係 variable 嚟嘅。咁4加15等於19，19加2等於21，21再乘翻4300，咁呢度都係乘埋佢啦。21乘4300，咁就係90,039。OK， 咁最終啦 less 翻一個叫做 closing inventory。咁 closing inventory 咧，因為頭先我哋做咗4300隻，但係最終淨係賣咗3900隻，咁所以剩翻400隻。咁400乘翻幾多咧？頭先要特登我做俾你嘅，17個半一隻，21蚊一隻。咁你將21再加17個半就係個 total production overhead per unit。OK， 38個半一隻原來。咁38個半乘翻4嚿，15400。咁然後頭先因為我哋仲有個叫做如果你加落個 cost of goods sold 度咧，就叫 add 一個叫做under absorption， 加落 cost of goods sold 度直接 under absorption， 等下先 under absorption。咁 under absorption 頭先幾多咧？頭先計過啦。因為呢度你頭先 actual absorbed 75,250，但係佢就話俾你知咧，嗰個 actual 原來7萬粒喎，咁即係仲爭750啦。OK， 仲爭750，咁咪 add 埋落去，咁你就會計到個 GP。OK， 咁我哋而家讀一讀啦。咁個 cost of goods sold 咧計咗先咧，75,250加90300。減翻15400，再加750，咁個 cost of goods sold 原來就係我寫呢邊150,900就係 cost of goods sold， 攞呢嚿嚟同佢減翻佢，312,000。OK，
GP 原來16100，咁最尾你要 less 埋一啲 non-production overhead。咁頭先有啲乜嘢 non-production overhead 啊？應該得翻2嚿嘅啫，就係頭先阿 Sir mark 咗兩個 N 嗰2嚿。OK， 咁包括咗administrative staff 咯 ，admin staff wages 15,000乘2，我唔使識啦，3皮嘢。跟手，然後再到 office 嘅 office rent， 咁啊睇睇有冇 non-production variable 啦，都冇啦。頭先呢啲全部都係 production。OK， 咁啊 double check 個冇之後咧，你計到 MP 噶啦。MP 咧161100減3萬減38400，咁啊輕鬆搞掂埋呢條。最終佢嘅 net profit 咧92,700蚊，就係咁簡單啦。OK， 下條再見。